yasuzuguwe n'abagabo bakoranye. Ubu ni perezida wa Tanzania. Amateka ya Samia Suluhu, perezida wa Tanzania. Ikaze muri iki kiganiro tuvuga ku mateka ya Samia Suluhu, perezida wa Tanzania, umugore umwe rukumbi mu bayoboye iki gihugu cya Tanzania. Iki kiganiro udukurikira kuri YouTube channel Nuru TV Rwanda. Samia Suluhu Hassan wavutse ku itariki ya 27 Mutarama mu 1960, ni umunyapolitiki wo muri Tanzania ubaye perezida wa gatandatu wa Tanzania. Ni umuyoboke w'ishyaka CCM, Chama cha Mapinduzi, riri ku butegetsi kuva igihugu cyabo mu bwigenge. Ni umugore wa gatatu ugeze mu mwanya wa hejuru mu bihugu bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba EAC, nyuma ya Sylvia Kinigi mu Burundi na Agathe Uwiringiyimana mu Rwanda, ndetse niwe mugore wa mbere ubaye perezida wa Tanzania, aho yatangiye imirimo ye ku itariki ya 19 Werurwe 2021 nyuma y'urupfu rwa perezida John Pombe Magufuli. Uyu mugore yavukiye muri Zanzibar, yabaye minisitiri muri iki kirwa gifite ubwigenge bucagase ku buyobozi bwa perezida Amani Karume. Yabaye kandi umudepite uhagarariye Makunduchi kuva muri 2010 kugera mu 2015, aba umunyamabanga wa leta mu biro bya vice perezida kuva mu 2010 kugeza mu 2015. Mu 2014 yatorewe kuba vice perezida w'inteko ishinga amategeko, ashingwa gutegura umushinga w'itegeko rishinga rishya ry'igihugu. Samia Suluhu yaje kuba umugore wa mbere wagizwe vice perezida wa Tanzania nyuma y'amatora ya 2015, atorewe ku iteka rya Chama cha Mapinduzi iruhande rwa Magufuli. Suluhu na Magufuli bongeye gutorerwa manda ya kabiri mu 2020. Ubuzima bwe nkuko twabivuze haruguru, Samia Suluhu yavutse ku 27 Mutarama 1960, avukira Makunduchi, umujyi ushaje wo mu kirwa cya Ujunga muri Zanzibar. Izina rye Suluhu risobanura igisubizo mu Kinyarwanda. Amashuri yisumbuye yarangirije mu 1977, ahita atangira akazi. Bidatinze yagiye afata amasomo magufi abangikanya n'akazi. Mu 1986 yasoje amasomo ye ajyanye na Public Administration muri Institute of Development Management, kuri ubu yitwa Kaminuza ya Muzumbe. Hagati mu 1992 n'1994 yakomeje amasomo muri Kaminuza ya Manchester, hakuye impamyabumenyi mu bijyanye n'ubukungu. Mu 2015 yabonye impamyabumenyi y'icyiciro cya gatatu cya kaminuza mu bijyanye n'iterambere ry'ubukungu muri gahunda y'ubufatanye hagati ya kaminuza ya Tanzania na kaminuza ya New Hampshire y'amajyepfo yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Imirimo yakoze akimara gusoza amashuri yisumbuye, Suluhu yabonye akazi muri Minisiteri y'Igenamigambi n'Iterambere nk'umwanditsi. Amaze gusoza amasomo ajyanye na Public Administration, ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa WFP. Samia Suluhu muri politiki. Mu 2000 nibwo Suluhu yafashe icyemezo cyo guhatanira umwanya mu butegetsi. Yatorewe umwanya udasanzwe mu nteko ishinga amategeko ya Zanzibar, ndetse ahita agirwa minisitiri na perezida Amani Karume. Niwe mugore wari mu muryango wo hejuru muri guverinoma, ndetse abagabo bagenzi be bakajya bamusuzugura kuko yari umugore. Yaje kongera gutorwa mu 2005, yongera kugirwa minisitiri ahandi hantu. Mu 2010 yagiye guhatanira umwanya wo mu nteko ishinga amategeko ahagarariye akarere avukamo ka Makunduchi, atsinda ku majwi agasaga 80%. Perezida Jakaya Kikwete yamugize umunyamabanga wa leta ushinzwe ibibazo bya kwishyira hamwe. Mu 2014 yatorewe kuba vice chairperson w'inteko ishinga amategeko, ashingwa gutegura umushinga w'itegeko nshinga rishya. Muri Nyakanga mu 2015 umukandida w'ishyaka CCM John Pombe Magufuli yaramutoranyije ngo biyamamazanye mu matora yo muri uyu mwaka. Aba umugore wa mbere wiyamamazanyije n'umugabo mu mateka y'iri shyaka. Ku itariki ya 5 Ugushyingo 2015 ahita atorerwa kuba vice perezida wa mbere w'umugore mu mateka ya Tanzania nyuma y'intsinzi ya John Pombe Magufuli. Aba bombi bongeye gutorerwa manda ya kabiri ku itariki ya 28 Ukwakira mu 2020.
Ku itariki ya 17 Werurwe mu 2021 nibwo Suluhu yatangaje bwa mbere urupfu rwa Perezida Magufuli, avuga ko yazize uburwayi yari amaranye igihe kirekire nyuma y'uko yari amaze iminsi atagaragara mu ruhame kuva mu mpera za Gashyantare. Yarahiye nk'umusimbura we kuri yarahiye nk'umusimbura we ku itariki ya 19 Werurwe mu 2021 aho biteganyijwe ko agomba gusoza manda ye ya kabiri y'imyaka 5 ya Magufuli. Gutangira imirimo ye mishya bisa nk'ibyatinze gato nubwo itegeko nshinga rya Tanzania rivuga byeruye ko Visi Perezida agomba kubanza kurahira mbere yo gufata inshingano, bituma abayobozi batavuga rumwe n'ubutegetsi bagaragaza impungenge z'uko icyuho gishobora kubaho bitewe n'uko tariki ya 18 Werurwe yari irenze Suluhu atarahiye. Nyuma yo kurahira kwe, Suluhu yabaye umugore wa mbere ubaye perezida wa Tanzania, aba Tanzania uvuka muri Zanzibar wa kabiri wari ugeze kuri uyu mwanya, ndetse aba Umuislamu wa gatatu nyuma ya Ali Hassan Mwinyi na Jakaya Kikwete wari ugeze kuri uyu mwanya. Uyu kandi kuri ubu ni umwe mu bagore babiri bayoboye ibihugu muri Afurika iruhande rwa Sheikh Waziri. Uyu kandi kuri ubu ni umwe mu bagore babiri bayoboye ibihugu muri Afurika iruhande rwa Saleh Work-Zewde, perezida wa Ethiopia, nk'uko biteganywa n'itegeko nshinga. Kuva yaragiye ku butegetsi, uwamusimbuye yari asigaje imyaka irenga 5 na manda ye. Naramuka arangije iyi manda azaba yemerewe gusa kongera kwiyamamaza inshuro imwe. Reka turebere hamwe ubuzima bwe. Mu 1978 Suluhu yashakanye na Habib Amer, wari umuyobozi mu rwego rw'ubuhinzi wagiye mu zabukuru mu 2014. Babyaranye abana 4. Umukobwa we Wanu Hafidh Amer yavutse ku 1982, mu gihe umwana we wa kabiri ari mu mwanya udasanzwe mu nteko ishinga amategeko ya Zanzibar. Nayo nguko ngibyo amateka y'uwa perezida wa Tanzania Samia Suluhu. Iki kibazo gishobora ku mateka ndetse n'ibyaranze amateka ndetse n'ubuzima bwa Samia Suluhu wabaye perezida wa Tanzania nyuma y'urupfu rwa John Pombe Magufuli. Mukomeze muri ibiganiro twabateguriye, ikiganiro gikurikira kuri New TV Rwanda. Ndabashimiye mukomeze mu buryo bw'ibiganiro twabateguriye.